N koto, bari sukuroo banta le de. Sukuroo banta le. Sukuroo banta le, fo saŋo maŋ joŋ. Ok, n batu Ibrahima taa n na buŋ kono. Ibrahima, taa n na buŋ kono, taabuloo kaŋ, sukuroo bi jee, i ye naa a samba. Wuli taa waay, jaŋ niŋ jaŋ ite waati wo waati niŋ moolu ye i kii ka balaŋ. Ibrahima, wuli bayi i ye taa ɲiŋ kamma waay, moolu kana taa taboo la. Mais ite fanaŋ waati wo waati niŋ moolu ko i be ɲiŋ dindiŋo kii la jee, i ka diyaamu, fo ɲiŋ dindiŋo duŋ miŋ mu. Hani, hani, n buka lafi ŋa ɲiŋ dindiŋo je kii la. Ɲiŋ dindiŋo si le di ka lafi, bari jaŋ niŋ jaŋ fanaŋ a ye taa sukuroo taa moolu ye, moolu ye a taa kamma, i si taa kamma noo le, i na dindiŋo bula. Meeroo duŋ kari ɲiŋ bula, a ye taa, atolu le ka dindiŋolu tiɲaa teŋ ne, fo ɲiŋ dindiŋo, waati wo waati niŋ n ko n be ɲiŋ dindiŋo kii la, fo miŋ mu. Ɲiŋ dindiŋo. N buka lafi ŋa a ɲaajiyo faŋo je. Miŋ ne keta ɲiŋ dindiŋo, woto bii wo miŋ be ɲiŋ dindiŋo la kuwo kooma, a bee fo ko ŋa naa a moyi ko. I be sii la le, miŋ bi jee ŋa naa a bee fo i ye. Woto bii wo n batu ŋa naa sii ko, i ye naa feŋ fo n ye ɲiŋ dindiŋo la kuwo to ko. Kaatu ɲiŋ dindiŋo lafa ke la jaŋ ɲaamiŋ, wo fanaŋ mu tiɲaaroo ti ko mooroo. N koto, naa i sii. N batu ŋa sii ko, kaatu a ka naa feŋ ne fo dindiŋo la kuwo to. Saayiŋ i batu miŋ be a daa kono, a si naa wo fo m bee ye a loŋ miŋ. A fo n ye ko m be lamoyi kaŋ. Ɲiŋ dindiŋo la kuwo, sanji 5 koomanto, balafaa warata baake. Fatou. Ahaa, saayiŋ ntolu ye a loŋ Gambia saayiŋ dookuu bundaa kutoo, falindiri kutoo le ke dookuu kuwolu la. Haa, n faŋo ye wo le loŋ. Ahaa, n ko wolu ali i lamoyi news la le. Haa, ŋa i lamoyi news la. Ok, saayiŋ wolu na niŋ kabiriŋ talaŋ 8 niŋ seleta, n te jii la fo talaŋ 6. So, wolu na saayiŋ niŋ n taata dookuu dulaa n te naa see la noo juuna. Aniŋ waatoo doo bi jee moto kuwo fanaŋ ka ke problème baa le ti pour ka naa see, parce que tubaabankoo to moto kuwo maŋ diyaa. Parce que kabiriŋ talaŋ 6 ka naa naŋ jaŋ, a maŋ easy. Yoo, so n lafita pour ali, n be a la de ko a la grade 12 niŋ a kata ka tambi ɲiŋ doŋ, n be a semba la, a bi taa la karaŋ ke la America le, ŋa a la soŋ. Way America. Madam Butu, i la katoo tu i faŋo buloo kono. N be a semba la America le. America. Niŋ wo feŋ beteyaata. Hani dindiŋ soobee baa loŋ. Butu, n maŋ ɲaatoo loŋ de, bari Mariama saayiŋ wo kaŋ, a be soobeeyaariŋ ne de. Anduŋ tica kende baa be i buloo kono, wo le faŋ ka a sitoodiŋ. A tica beteyaata baake le. Hee, bari ɲiŋ tica wo kaŋ, musoo be a buloo kono, a te haaɲi la a ɲaa tiriŋ ɲiŋ dindiŋo. Wo beteyaata baake le. Moo kendoo niŋ i ye a je, i ka a loŋ. Bari tica kuwo, i si hakiloo tu i to baake de. Hee, ɲiŋ tica ɲiŋ, ɲiŋ wo hani problème te a bala. I la moo n ka miŋ fo i ye. Problème te i la moo n ka miŋ fo i ye. Nte mu kee le ti. Nte mu kee le ti. A fo n ye. Nte mu kee le ti, aniŋ tica fanaŋ mu kee le ti. So ntolu le maŋ ɲoo loŋ. Haa, wo fanaŋ mu tooɲaa le. Ahaa, musoo mu kereto wulindiŋo le, taatoo juu ɲoo, naatoo juu. Bari musoo be ɲiŋ buloo kono, ɲiŋ jita mine ɲiŋ niŋ ɲiŋ bala. Mariya, Fatou, n ke suwo se boro noo ɲaa wo ɲaa, fo i se a lafaa busoo la. Wo fanaŋ mu tooɲaa le ti, wo fanaŋ mu tooɲaa le. Bari Mariama saayiŋ wo kaŋ a be soobeeyaariŋ ne, butu n maŋ ɲaatoo loŋ. Aniŋ i la tica fanaŋ mu moo soobee baa le. Oy, Baba, America. America, n be i samba la America le. Nte fanaŋ be n na katoo daŋ. Niŋ i la grade 12 beteyaata, n be i samba la America le. Aniŋ n maŋ taa wo laayidoo tiɲaa ne de. N be a ke la le. Wo loŋ de. N be a ke la. N faa buka a baayi. Nte maŋ miŋ soto, n lafita i ye wo le soto. Nte maŋ miŋ soto, n lafita i ye wo le soto. N be a ke la le. Borita le wo, Sama Kumba. Abitala Samaleya, Wulaba Musafa. Kaatu ko saayaa le fisiyaa ɲimmalu baa ti. Moolu daa le ye a tinna. Bubakar feŋ noŋ do, ɲiŋ diinoo kuudaa jankuta. Burosoo taa, burosoo taa. A jankuta. Ɲiŋ a siŋo jiibee, a siŋo jiibee. A jankuta le. A siŋo kuu. A siŋo kuu, a ye jankuta. Niŋ i pareeta, wo booloolu miŋ be waaɲidaa to jaŋ, i te i kuu. Nte ŋa taa jaaroo le taa. Musu, Joko, i be ɲaadii? Dindiŋolu le bi jee le? I ka taa, ok. N ka ɲiŋ ne muta kuu baa, baa, baa ke le, bari nte faŋo faamata jee le, bari niŋ Easter miŋ ka naa naŋ, holiday miŋ ka naa naŋ, n bi naa la jee le, ŋa naa, n faamata suwo kono le. Dindiŋo borita le wo, Samakumba. Kabitala Samaleya, Wulaba Musafa. Kaatu ko saayaa le fisiyaa ɲimmalu baa ti. Moolu daa le ye a tinna, dindiŋo bi taa faŋo dii samoo la. Dindi bori wo, sina ŋa ɲaa nene maŋ ɲiŋ je, sina ŋa ɲaa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam. Seenabu. Naam. Suumoolu le? Mariam. I baa le? A bi jee le. Ali ka taa karammoo? Haa, n ka taa. Mariam. Naam. Ŋa miŋ fo i ye, kana ɲina de. I ye a fo a la ticaa ye niŋ feŋ dooriŋ bi jee, a si naa samba naŋ ŋa naa kuu a ye, i ye a moyi? Iyo. Kana ɲina de. Iyo. Iyo. Mariam, n na last year badge wo sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a konomaata. Hee, Mariam, ko wo mu stupidness le faŋ ti. Nte wo maŋ a loŋ wo konomaata nuŋ ɲaadii. Ite ka taa i faŋo dii wo dindiŋ ma le, ka taa wo faŋo la. Bari ka taa i faŋo dii wo dindiŋ ma le, ka taa wo la a ye i konomandi. Hee, Mariama, Mariam, wo kuwo a daala, nte jaakali baake. Wo dindiŋ ma le, ka taa wo boyi ka konomaa faŋ wo, a jaakaloo bi naa wara le bo. Bari a tawuta le, a tawuta le, a tawuta le. Buya, bari n be n dookee kili la bo, a be ka n danku ɲoo. Aniŋ i te a loŋ n dookee lafita ka n dookee fiicoo, you know. N ka wo ba fiicoo le faŋo maa. Dookee jamaa? N dookee, i maŋ wo boy. Boy, bari i ye a loŋ niŋ nte ŋa a korosi n be daa wo daa, i ka i faŋo samba jee. Boy, muŋ ne be keeriŋ, boy? Muŋ na boy, loo baŋ, loo baŋ. Bari cool boy fanaa, boy. Are you sure? Cool boy. Musoro, i ye a loŋ n dookee la, n dookee la fiigoo, boy. VC puro bala, nte ko mo le fo musu siifaa le. Hey, you know. Boy, so ite maŋ n dookee la dulaa je fo muŋ na la? Wo de maŋ te, boy. So ko i ye a loŋ, n dookee is very intelligent, a ka fo sata class. Nte ko ke fo musu siifaa la faŋo, boy. Hey. Boy, nte, i ye a loŋ miŋ mu, nte baraadee faŋo le ye n fo saayiŋ ko, boy, n dookee nte maŋ taa a bulu de saayiŋ this time de. Boy, ŋa a je daa wo daa n taata. Boy, bari muŋ na boy, kana siba ke fanaa, boy. No, man, boy, i ye a kuu de ɲiŋ to, boy. N dookee naa faa hiŋ, tek, tek, i maŋ wo. Boy, niŋ a faa faŋo bota kono kiliŋ faŋo, nte maŋ wo ke a. I maŋ worry. Nte maŋ worry wo la, Stone, boy. Boy, listen, i ka understand de. I ka understand ɲaadii, because i lafita ka duŋ n na jaloo kono, ŋa n na jaloo miŋ la. N fo i naa fo ŋa bana la, ŋa bana la. Boy, na, musu ndege understand, boy, n na moo, boy, lafita. I ye a loŋ faŋo be ɲaamiŋ faŋo, niŋ a be tiɲaa, be tiɲaa faŋo, nte maŋ worry saayiŋ. Good morning, everybody. Good morning. Today, our topic is going to be based on human growth. Can any one of you tell me anything about human growth? Any idea? Aha, Mariam, yes? These are signs that shows maturity of human. Wonderful. These are signs that shows human maturity. Okay, we now close till tomorrow. Thank you. Okay, you're welcome. Make sure you don't forget to do your homework. Okay. Mariam, you wait, I want to send you somewhere. Mariama, niŋ i futata suwo kono, i ye a fo i baamaa ye ko n na feŋolu noota le, n na feŋ jankuruŋ be suwo kono, a ye a samba naŋ, i ye a moyi? Iyo. Good girl, huh? Okay. Dindiŋo borita le wo, Hey, Mariama, come in. Mariama, naa tambi, i ka muŋ ne loo daa to? M baa, ŋa ɲiŋ dii i la, ŋa a fee i la kurutu doolu maŋ baŋ jiyo kono. Yoo, niŋ i feŋketa anytime, a si naa i kamma naa. Naa sii, n ka naa feŋ ne explain i ye. N ka taa dookuu le. Naa baŋ, n lafita feŋ ne explain i ye, a kana test sooma, niŋ ŋa a explain i ye, i si a je sooma niŋ i taata rek a te koyi. Sooma, sooma, n bi naa juuna school. Wo sooma de i ka naa school, i be wo ke la ɲaadii, Aisatu? Naa, naa rek ŋa a so, i fa i buka hanja, miŋ be ke. Saayiŋ sooma niŋ i naata rek, a te koyi la, i dalita first taa la, n na feŋ koto ɲaa, i sata la taa la. Ahaa. Human growth, komi last time ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Hadamadiŋo la meŋo bundaa ka so, i ka a loŋ ɲaadii le, sunkutundiŋo naa meŋ na. Doolu taa, wolu ka ke ɲiŋ ti, komi jaŋ. Ahaa. Sunjoo la waroo keɲaa, aniŋ i be a je la a be dabakuto tiyolu soto la. Kata, ahaa, wo de, komi, fo i ka naa wo soto le, i be a je la a sunjoo wara la, a be dabakuto tiyolu soto la, i si a loŋ ko ɲiŋ a siita kuu wo kuu la le, miŋ ye a loŋ ko a si a ke noo. Niŋ a ye a ke rek a si duŋ soto noo a kono le. No, itelu faŋo ɲaata sukulo bee ti. N ka a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Haa? N ko bii dammaa loŋ tili kiliŋ ke ɲiŋ, wo te konomandi la noo, wo te kuu kele la noo, i ka a fo i ye ɲaadii? Haa? Mariama. Mariama. N ŋa a fo i ye, siiɲaa kiliŋ dammaa buka kuu ke moo la. Fo wonte. Saayiŋ i si taa noo suwo kono le fo sooma school, i ye a meŋ? I ye baamaa kontoŋ, i ye a meŋ? Bari Mariama maŋ wuli de. N maŋ tu ŋa a jiibee. Tiloo kandita le. Waatoo taata baake le. Taa karaŋ. Laa jija. Tiloo jiibee be hani saayiŋ ɲiŋ maŋ wuli a na taa karammoo to. Wo le mu muŋ ne ɲiŋ maa bii? I taa karammoo to, muŋ ne ite maa bii? Wuli moo to, tiloo jiibee kandiriŋ ɲaameŋ bee, i maŋ wuli i na taa karammoo to. Karammoo to, wuli baŋ. Muŋ? I baloo le ka i dimi. Ite faŋo maŋ subaa sali, wuli baŋ, wuli naa subaa sali. N kana i to ka tara laariŋ de. N batu ŋa naa. After you relocate to YouTube. Good morning, class. Good morning, Mr. Conte. Thank you. Have a seat. Thank you. Thank you. Zainabu, where is your friend Mariama? Oh, Mariam is not in school today. Okay. Is she sick? Well, I don't know. Oh, okay. Find out. Mariam. Mariam. Ite be saasaariŋ laa doo le, laa doo le, laa fanaŋ maŋ beteyaa. Wuli ŋa taa banta baŋ foɲoo neema. Wuli. Wuli, wuli, wuli. Ŋa taa banta foɲoo neema. Saasaatoo fanaŋ ye tu raariŋ doroŋ, raariŋ doroŋ. Ŋa taa. Ŋa taa banta foɲoo neema. Wuli. A domaŋ domaŋ. Na domaŋ domaŋ. Na jii kuu, jii kuu, m be a domaŋ domaŋ. Na ŋa siisaaloo taa fo ɲoŋ. Mariam. Mariam, nte mu i wuluulaa le ti, Mariam. Mariam, nte mu i wuluulaa le ti, miŋ be i la a fo n ye, Mariama. Kabiriŋ niŋ ŋa i ɲininkaa, Mariam, miŋ ne keta i la, i ko i kono, i buka feŋ fo n ye, niŋ ŋa i ɲininkaa, i ko hani feŋ maŋ ke i la. Mariama, a fo n ye miŋ keta i la, Mariama. Bari ŋa taa lopitaanoo to, a be koyi la. Ŋa taa lopitaanoo to. Miŋ keta i la bii, m be a loŋ na le miŋ be i la bii. Wuli ŋa taa lopitaanoo. Tondi. Mariam Fati. A bota mun to? Kulkoci. A be sanji jelu? A be sanji 15. Muŋ ne keta? Ɲiŋ, kabiriŋ wo lookuŋ tambilaa, a be foonoo la doroŋ. A ka foonoo le, a ka a konoo ka a dimi. Foonoo doroŋ, wo le ye a batandi. Aniŋ muŋ? Wo dammaa le. Foonoo, aniŋ a konoo ka a batandi. Haa. Foonoo niŋ konodimoo. Kuŋo be ka a dimi wa? Haa. Ok. Kayitoo safee le, i ye a samba lab, niŋ i bota lab, i ye kayitoo ɲiŋ samba naŋ, i ye a moyi. Ok, n baarimusoo. Naam. I diŋo, kabiriŋ ŋa a samba lab, lab result ɲiŋ, aniŋ ŋa wisiteeroo miŋ ke a ye, i ye a je ko a jiidita le, konoo le be a la. Konoo? Hani i ye mistakeoo soto le, konoo maŋ tara nte diŋo, nte diŋo konoo. Konoo, tante. Konoo. Mariam maŋ a fo a ye konoo bo daamiŋ. Konoo. Saayiŋ miŋ sotota fo a pareeta, feŋ buka wo baayi noo, bari saayiŋ n ɲanta ka diŋo maakoyi ɲaamiŋ, wo le ɲanta ka ke ite la miiroo ti. Ŋa a miira, ali ye taa suwo kono, ali ye Ala muta, ŋa sabari, ŋa Ala seyi jee. M be ɲiŋ saata la ɲaadii le? M be ɲiŋ saata la ɲaadii le? Ɲiŋ faamaa be garaawuriŋ, nte be ɲiŋ saata la ɲaadii le? Mariama, i ye n faa le. Mariama, ɲiŋ maŋ ɲiŋ meere. Mariama, jumaa le ye konoo ke ite la? Mariama, i ye n faa le. Mariama, nte be feŋ ke la moolu kono ɲaadii le, Mariama? Billahi, Mariama, i ye n faa le. Mariama, ite le ye nte faa. Mariama, ite le ye nte faa. Ŋa taa, niŋ i ye konoo ke. Mariama, Mariama. Ite ye maloo le fee naŋ ntolu la wuloo kono, Mariama. Ite le mu moo foloo ti miŋ ye ɲiŋ foloo. Mariama, Mariama, ite faa be garaawuriŋ nte ɲaamiŋ, Mariama, nte be ɲiŋ fo la i faa ye ɲaadii? Mariama, hey, loo baŋ, miŋ ye konoo ke i la, i ye a fo, i la kayitoo muta. Mariama, jumaa le ye konoo ke i la? Mariama, Mariama, nte mu i baa le ti, a fo n ye miŋ ye konoo ke i la. Mariam, Mariam, a fo n ye baŋ miŋ ye konoo ke i la baŋ, Mariam. Mariam, jumaa le ye konoo ke i la? Mariam, i taloo le ka ite la haajoo, jumaa le ye konoo ke i la, Mariam? Mariam, be ite la, Mariam. Haa, bii dindiŋo si moo faa. Mariama ye nte faa maloo la le. Nte be ɲiŋ fo la ɲiŋ faa ye ɲaadii le, ɲiŋ faamaa be garaawuriŋ ɲaamiŋ? Mariama ye nte faa le. Bii dindiŋo si moo faa. Mariama le ye nte faa. Alkonte. Mariama ye maloo samba naŋ ntolu la wuloo kono. Mariama le mu moo foloo ti miŋ ye ɲiŋ start. Haa, bari Mariama le ye nte faa. Nte be diyaamu la noo moolu kono ɲaadii le? Haa. Wa anduŋ wo n dookee muŋ niŋ a baamaa tambita jaŋ saayiŋ saayiŋ. N doomaa ko a niŋ a be class kiliŋ ne noo. N dookee a ka intelligent baake. N dookee ŋa a loŋ very intelligent, a WhatsApp. Bari saayiŋ saayiŋ a la meeroo, i ka a miira a ka feŋ fo boy. Fo i ye a moyi le baŋ? N dookee konomaata le boy. I ye a buŋ ne boy. Ay, ay, n dookee konomaata le, i ka a fo ɲaadii? Boy, ŋa ɲiŋ wo ba fille ma, n dookee, she's too young, you know. Bari n dookee ɲiŋ faŋo, nte maŋ n dookee blame de, a la meeroolu faŋo, nte ka wolu le blame faŋo boy. Fo i maŋ wo loŋ. Boy, stone. Boy, n dookee faŋo ba intelligent school le faŋo, i be ka understand boy, how young she is boy, i ka a protect le boy. Caa, ŋa ɲiŋ wo ba fille man boy. N dookee faŋo boy, n dookee la meeroo loŋ. I buka lack of take care noo, you know, i buka i topatoo, a si be topatoo la ɲaamiŋ. Kana moolu blame boy, miŋ ye a boy, meeroo loŋ boy, meeroo loŋ, meeroo loŋ boy. Sata meeroo loŋ. Ŋa wo ba fille nak. Boy. She's a young girl, you know. Meeroo loŋ boy. N dookeeriŋ baa loŋ maa, a maŋ ɲaŋ na protect la saayiŋ man. Mariam. Mariam, muŋ ne keta? Miŋ keta ite le a loŋ. N ŋa muŋ ne loŋ? I ko jamaa le konoo ke i la? Ite loŋ. Nte le konoo ke i la? Hey, n maŋ lafi wo kuma siifaa la de. Miŋ ye konoo ke i la, i ye konoo bo daamiŋ wo. Wo siiɲaa kiliŋo dammaa i ka a fo n ye. Ite si konoo ke noo wo la. I ye konoo bo daamiŋ, n taa moolu ɲininkaa de. Niŋ i lafita faŋ, kodoo doo dii i la, i noo, i ye taa i ka konoo bondoo ke janaŋ. N maŋ taa la, n maŋ taa la. Jamaa le ye konoo ke i la saayiŋ, nte ka i ɲininkaa, i ye a bo mintoo le? N ŋa a bondi jaŋ ne to. N be kodoo doo dii i la le, i ye taa janaŋ lopitaanoo to, i ye kono bondoo ka a ke jee le, noo. Nte maŋ lafi wo tookuyaa la de. Nte te tookuyaa la jaŋ. Jamaa le konoo ke i la, konoo bo daamiŋ moo bo. I la kayitoo muta n bulu. Niŋ n naata jaŋ koteŋ, i ko nte le konoo ke i la. Niŋ i lafita kodoo la, n ŋa a dii i la, i ye konoo bo. I be faniŋ ke la jaŋ de, niŋ i maŋ dee i la haajoo la. Kaatu ko saayaa le fisiyaa ɲiŋ malu baa ti. Moolu daa le ye a tinna, dindiŋo bi taa faŋo dii samoo la. Dindi bori wo, sindaŋa ɲaa nene. Mingi, Mingi, Mingi. Mariam, muŋ ne keta? N binkiriŋo, muŋ ne keta? Muŋ ne keta? I fo n ye kumboo la. I fo n ye kumboo la, muŋ ne keta? A fo n ye baŋ. I fo n ye kumboo la, i fo n ye kumboo la. I dee baŋ, i dee baŋ, i dee, i dee, i fo n ye kumboo la. I fo n ye kumboo la, n binkiriŋo, a fo n ye baŋ, muŋ ne keta? N ka n bondi lopitaanoo to, i ko konoo banta. Konoo? N duŋ na ticca le ye a ke n na. N taata a yaa la, a ko a tenteŋ. A ko nte ye taa n konoo bondi. Niŋ wo fo koleyaata. I faa ye a kalamuta le duŋ baa? Hani. I baa duŋ? Ɲiŋ kuwo te tu la noo teŋ. N bi taa la le ŋa taa jee, kuu wo kuu, a ka fo le a ka baŋ. Niŋ i baa niŋ i faa naa sii, n naa ɲiŋ kumoo fo. N te tu la noo teŋ. Ali la ticca ka kontoŋo dandaŋ miŋ. Naa finti naŋ, ite be a loŋ na miŋ mu, naa finti naŋ. Jamaa loŋ? N ko ite le Mister Konte? Haa, nte loŋ. Ite le Mister Konte, ite ye ɲiŋ ne ke nte baarinkee niŋ a la dimbaayaa la le. I baarinkee jamaa? Nte baarinkee Danfa, ite maŋ wo loŋ, minnu ye a loŋ ko a diŋo ka naa kontoŋo dandaŋ jee, i ka a fo ite ka wo sitoo dindi le. Haa, so? Ite ye miŋ ke wo la, ite maŋ wo loŋ. N ŋa muŋ ne ke a la? Ite maŋ nte binkiriŋo, i maŋ bo wo le tiɲaa saayiŋ saayiŋ, hee, konoo le be a la. Konoo be a la, nte le konoo ke a la. Ka naa i ye a sitoo dii, nte niŋ ɲiŋ faŋ ka beŋ tiloo kono, ka naa i ye a kontoŋ dandaŋo la jee, ite ko, ite ye miŋ ke wo la, i maŋ wo loŋ, konoo wo le be a la, konoo anda ko ite loŋ. Ali taa ali diŋo ɲininkaa konoo bo daamiŋ, nte maŋ konoo ke a la, kana n tookuyaa. Sele n bi taa la n niŋ poliisoolu bi naa la, n te ɲiŋ kuwo tu la noo teŋ. Fo police maa doolu ye a je. Ŋa taa noo police. Fo ŋa taa police, n batu ɲiŋ kuwo tu la noo teŋ. Taa police, fo police maa dammaa le ye a je. Fatumata, i be ɲiiɲaariŋ ne de. Woy, muŋ ne keta? Muŋ ne keta? No, i be ɲiiɲaariŋ baake le. Teti. Aha, nte kele tintiŋ ne. Tuma wo tuma ntolu le T-shirt kambaŋ le, tuma bala waati wo waati. Moo ye naa bo doo kuu la fanaŋ. I tu i niŋ T-shirt kambaŋ ke. Ite m pele kati de. Nte meeta ɲiiɲaariŋ ne, n fanaŋ ka tasi tasindiŋo miŋ. N ka m paree wo la. I la ɲiiɲaa maŋ fo ko nte kooma duŋ de, a ka bo n na jiboo le kono. Niŋ i ye a moyi, i be n kaɲi la la, i be feŋ ke wo la la. Na ɲiŋ bee ka bo n na jiboo le kono. Kaatu waatoo miŋ na ite jina, i ŋa ŋa ali be ɲaamiŋ, nte ŋa wo loŋ de. Niŋ n diŋo ka doo le kaŋ. Haa. N maŋ a miira n hakiloo be wo maa la. Niŋ n tuloo ye wo moyi. N ka lafi le n tuloo ye wo moyi koteŋ. A ye nte kele tenteŋ ne. A ye nte kele tenteŋ ne. A ye nte kele tenteŋ. Bari niŋ doo ye n tara jee, n be ɲoo faa la le. Kuu doo fanaŋ bi jee. Niŋ n naa bo dookuwo la, ka a fo Mariama ye, ite faa la jiyo bi a ye, i faa la kontoŋo samba. I fuŋ ka a samba naŋ. A ye nte kele wo le ɲaama. N te a ke la koteŋ. Wa alaikum salam. Ami. Sister. Suumoolu. I be jee? Ami. Naam. Suumoolu. I be jee? Otolan. Sanante. To. Mariama, bii wo i taata i binkila jiibee? Haa, bii a naata nte le yaa. N naata ate le faŋo naa sii. To. Mariama, n naata ate la kuwo le jaŋ. Haa, Mariama. Haa. Mariama le la kuwo ye n sii jaŋ. Muŋ ne keta a la duŋ? I ye a loŋ joŋo i te ke la fooroo le ke, bari Maarii Mansa Tallaa. Ko ka alkeeroo ke. Baake de. Mansa Talla, ate loŋ keerilaa ti, joŋo ka foorilaa dammaa le ti. Mariama naata miŋ na jaŋ, Mankoy musoo maŋ a fo i ye? A maŋ feŋ fo n ye Mariama. Bari a te a fo la i ye noo, a ye i jusoo laa n na, Mariama konoo le be a la. Nte la Mariama konoo be a la? Wo ye konoo soto ɲaadii le? Mariama konoo le be a la de. Mariama naata yaa, aniŋ Kumboo. A niŋ a la kayitoo ko a maŋ kendeyaa, a taata lopitaani le, i ko konoo le be a la. Wo ye konoo soto ɲaadii le? Mariama, a ko i la ticaa, ali ka domoroo dii a la, a ka a dandaŋ miŋ yaa, wo le ye konoo ke a la. Jumaa ka domoroo dii Mariama la, ŋa a la baa le ka a dii a la? A ko i la ticaa le ye konoo ke a la. Ticaa ye konoo ke nte la Mariama la? Mariama, wo le be a la. A ye Mariama wati, a ye Fatou wati, a ye ticaa wati. Hani, n be a fo kuu la le. Fo i se sabari. I sabari. A meŋ se sabari kuwo bee la, bari ɲiŋ, n buka sabari, n te sabari la domandiŋ, n meeta n diyaa koo diyaamoo la. N meeta koo diyaamoo la, nte ka bataa wo bataa ke puru ɲiŋ dimbaayaalu loŋ. Bii i be muŋ kuu le ke la, i be muŋ hadama le ke la, Mariama a foota miŋ ne la. A ka miŋ ne ɲini ticaa bulu, ticaa ye miŋ ne soto, nte maŋ miŋ soto. Sabari. Eh? N ye i daani, n ye i daani, n te koo fele bankoo to, n ye i daani. Sabari, n ye i daani. N ye i jusoo loŋ ne, wo le ye a tinna n maŋ a fo. Woto ŋa taa police. Woto ŋa taa police, sabari. Niŋ ali maŋ funti n na buŋ kono, n kunnoo kuyaa la. Mariama, niŋ ali maŋ funti n na buŋ kono, n kunnoo, Ala juuna ye funti n na buŋ kono. Niŋ ali maŋ funti n na buŋ kono, n kunnoo kuyaa la de. N maŋ a fo ali ye musoo mu koo le ti, wuli noo, taatoo juuɲoo, naatoo juuɲoo. Boy, kon boy, ite moo le n dookee la, ŋa a fo ɲiŋ dookee la, moo la banda ka ke fere je. Boy, i ye a loŋ miŋ mu, boy, Stone. Fata n dookee la, boy, i la liberty soto, ŋa n na call ke, man. N dookee la, boy. Ite boy, ite sorry, you are very rude. N dookee bee caari station to jaŋ, man. Ay, na fi ko jaga jibo, a fela ta bitu. No, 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 ɲaadi. Ma yala wo feŋ fo, nte bolo. Jogo. N ko, nte le ko n kana la pista, bari ŋa a bayi le, n kana sign, sign, sign. N ko, kana n botandi, sama ka fine, sama ka ba, n kana la sign, kana n botandi diyaamu ne. Ni kana n botandi diyaamu la, n ko, n disturb. Illa nte saayiŋ ŋa tu ɲiŋ saatee kono jaŋ de, maloo maŋ faa. Moolu ye i muta ɲaamiŋ, a bee tiɲaa. Nte faŋo ɲiŋ keta n bulu kuwo miŋ de, n maŋ wo loŋ. Bari Ala ye miŋ fo rek, wo le ka. Ŋa n bambaŋ jaŋ niŋ a kara, a ye miŋ fo a kana ke jaŋ. Wallaahi. Jaŋ ne mu de, ɲiŋ suwo kono. Haa, jaŋ ne faŋo. Ko jaŋ ne mu a ye. Jaŋ ne mu de, jaŋ faŋo le, Mister Konte wo la suwo kono. Mister Konte. Yes. Mister Konte. A faŋo loŋ. I maŋ a je a pareeta boroo le la, a bi taa kaŋ ne tenteŋ. Yes. Shalom, Mister Konte. Ok, n ye i la ripootoo le fee naŋ, a ko i ye i la karamunto dindiŋo le konomandi. So, ite faŋo ye a loŋ ne mansakundaa ye miŋ landi wo to. Hey, nte maŋ moo konomandi de. Ok, saayiŋ miŋ bi jee, you have to remain silent, ŋa taa stationoo to. Boy, boy, boy. Jani jee, jani jee ma. I la kee Mister Konte, police naata a arrest, no? Boy, fo a ye muŋ ne ke? Boy, wo n dookee last time, n ka miŋ fo i ye nuŋ last time, no? Ah, so le. A bunda a ɲaa tele taci. Wa, buloo be bula la man, boy. Boy, ŋa yala ŋa fo n Charlie Friday ya soli no, niŋ i bota up i naata jee i ye i faŋ ke big man o ti. Ŋa boy le, boy. Boy, ɲiŋ ti je meseŋo ɲiŋ ye a bee le tookuuyaa kew. Tiɲaa boy, ɲiŋ ye a bee tiɲaa man, you know. Ɲiŋ faŋo boy. Boy, wo nanti a de wonte biye teacher man, boy. A bula taa faŋo boy. A bula ye soroŋ boy. A bula boy, boy, sina court boy, a bula taa boy. Hey, bula taa boy. Ite ka ke ɲaadi le, ite faŋo sunkutu baa meŋ, ite faŋo ɲaata sukuloo bee ti. N ka a fo ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Haa? N ko bii dammaa loŋ tili kiliŋ ke ɲiŋ wo te i konomandi la nuŋ, wo te kuu ke la i la nuŋ, i ka a fo i be ɲaadii? Kono, hani Mister Kono, kono maŋ tara ke kono. Mariama, ɲiŋ maŋ ɲiŋ meere. Mariama, jumaa le ye kono ke ite la? Mariama, i ye n faa le. Mariama, nte be feŋ ke la moolu kono ɲaadii le, Mariama? Hey, look, ite be faŋo faa la. N baadimusoo, ali naata ali dindiŋo miŋ samba, walla ali naata ali la dindiŋo miŋ samba, a be daamiŋ, i ye a loŋ, n bee ŋa a loŋ ne ko a be jiidiriŋ ne. So, niŋ moo be jiidiriŋ, kuu dantaŋ i suulata wo le la. Kaatuŋ kiliŋ, niŋ dindiŋo maŋ taa noosi, walla niŋ moo ye konoo soto miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa wuloo to, walla moo ye konoo soto miŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋ konoo le soto. Kiliŋ, a la wuluu waatoo, a ka koleyaa kuwolu soto jee le. Fula, niŋ a maŋ taa noosi ka a je ko a ye booroolu taa le, walla a ye boori kesoolu taa le pour ka a la yeloo jiibee, walla a ye boori kesoolu taa le pour ka a jiibee fo malaria ɲiŋ, ka a je ko i ye malaria baŋ a la système, a la balajaatoo kono le, ɲiŋ konomaa waatoo kono. Wolu kummaayaa baata dindiŋo la baluwo ɲiŋ kono, because niŋ wolu maŋ ke, labaŋ dulaa, diina, niŋ a la wuluu dulaa, ɲinnu bee ka a batandi wo le to. Musoo niŋ a yeloo dooyaata niŋ a be wuluu kaŋ, a maŋ beteyaa to, jamaa baa, wo le ka saayaa saabu tiŋo to. Docteur, a baraka baake ŋa i la kumoo moyi le. Silaŋ nte be dindiŋo cika la le ŋa a samba i yaa. N ka a maakoyi taariŋ n ka naa booroo le dii a la. Haa. N te naa si taa, kaatu niŋ ite naa maŋ taa, ɲiŋ faamaa be ɲaamiŋ, n te haaɲi la n daa ye futa suwo kono. Nte be a samba la. Hey, boy, Zainab. I duŋ baara wa? Sesi la. I baara wa? Yeah. Boy, Zainab. Sesi fele. Sesi ko ɲaadi, wo kuli. Faamoo keta maa? Faamoo keta kay. Yeah. Wala, i be la fo mun nake, wala sesi nake. Sesi la. Ko, bari i la friend boy, mara boy, n faamata jee le. Ite konomaata le boy. Wo bula waay. Yeah. Ni jɔn la prank? Mister Konte. Saba. Boy, wo ticaa so a buloo be bula la maani, ka wo doo ke prank le waay boy. Bala wo Mister Konte. Faŋo loŋ boy. Nte wo ticaa ever since nte buka laa wo la. I maa Mandinkoolu ka meŋ misiri kono ɲinandiŋo la. Wo le wo ti. Wo le tiɲaaroo de, badmanoo le, nte wo ɲiŋ maŋ tereŋ. Wa binki wo kono. Baaba, a fo le koleyaata, bari niŋ i ye a jiibee, n hakiloo miŋ ye a loŋ moo ka moo samba naŋ lopitaanoo to, i ka a samba le puru a ye jaata kendeyaa soto, walla ali suulata miŋ na puru ali ye wo soto jee. Ali naata ali diŋ sunkuroo miŋ samba naŋ, miŋ be tiŋo to, Maarii Mansa Tallaa, a ye wo le minjiyoo dooyaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillah. Miŋ maŋ ɲaŋ na ke, wo ke. Miŋ maŋ ɲaŋ na ke, wo le be ke. Amin. Fatumata, ali ye sabari, Kumbo kaaɲanta. Ali ye sabari, Kumbo kaaɲanta. Kumbo kaaɲanta. Ala ye miŋ ke, joŋ maŋ kuu noo wo la. Ali be sabari, ali ye ali jikoo samba. Ali sabari. Ŋa Ala seede, Maarii Mansa Tallaa ye miŋ ke, joŋ maŋ kuu noo wo la. Amin. Fatumata, Kumbo kaaɲanta. Miŋ kummaayaata, ŋa Ala seede, ŋa duwaa saawandi fo Ala si neema niŋ kafari ke a ye. Saŋo fanaŋ Kumbo danta miiri. I be duŋ na Ala kasi daa. Ali sabari. Ali sabari. Amin. Fatumata, ali Kumbo kaaɲa. Ali sabari. Ali Kumbo kaaɲa. Maarii Mansa Tallaa, ŋa Ala tene. Ali Kumbo kaaɲa. Sabari, sabari. Ni ko wo je kaaɲa ne ba. Miŋ problème, nte be n suusundi la noo ɲaadii? Sunji nono te nte la saayiŋ. Nte be n suusundi la noo ɲaadii? Nte si a samba noo le. I be a samba la. Nte si a samba noo le. Sunji nono te nte la, nte te n suusundi la noo. Ɲiŋ doroŋ ne ye a tinna n buka lafi ɲiŋ dindiŋo ye maa. Niŋ ali ye a maa waati wo waati, fo n ɲaajiyo si naa niŋ ŋa miira. Ɲiŋ dindiŋo, niŋ n maŋ a baamaa faŋo je, kaasa baluu faŋo, n ŋa wo je le. N baaba taata a la kuwo la baake. Nte naata a muta fo saayiŋ. Wo le n buka paree waati wo waati niŋ Ala ye n dindiŋo maa. N buka paree a ye maa. Waati wo waati niŋ a la kuwo maata, fo n ɲaajiyo si naa. Meeroo, a baraka baake. Ite ɲanta ɲiŋ fo la ntolu ye nuŋ juuna le. Niŋ wo nte, minnu bee tambita nte niŋ ɲiŋ dindiŋo teema, kiliŋ ti jee n si miŋ ke a la. Bari haali ɲiŋ dindiŋo be teŋ ne, i be deeriŋ, i ye a loŋ. I si ɲiŋ fo n ye nuŋ. Bari i ye a fo n ye ɲaamiŋ bii teŋ, niŋ Ala sonta, nte maŋ a miira n si n dindiŋo maa koteke. Aduŋ nte ɲaa la fanaŋ, n te soŋ na ŋa moo je a be n dindiŋo maa kaŋ. Nte ŋa tiliŋ koleyaa jamaa le ke ɲiŋ dindiŋo la jaŋ. Bari niŋ a diyaata Ala ye fanaŋ, ɲiŋ a be ke la kawandoo le moolu bee ti. N be a try la, ŋa ɲiŋ dindiŋo la situation o keta ɲaamiŋ, ŋa a futandi moo jamaa la, puru siniŋ saama, moolu si i hakkiloo tu. I si a baraka baake. Nte nene maŋ taa i maa la koteke, niŋ a diyaata Ala la. If you see a girl child or if you see teenagers, the reason why they did not seek medical attention so early is because of the social effect, because they feel if they go to attend antenatal clinics earlier, people will know that they are pregnant. They would start pinpointing on them. So socially, they are demoralized. So as a result, they would not go in time to attend antenatal clinics, and then the required medical attention that should be given to them is not given as required or as expected. As a health facilitator, what advice do you have for the parents? Parent-to-child dialogue. This has to be there. And if you look at our settings now, this is very, very less in our families. If young people goes to school and before they come back, like, the mother or the father will be at home. And when they comes, the father will be on the other side, the children will be on the other side, except the smaller ones will be closer to the immediate family, that the father and the mother. So the dialogue is not there. Sometimes back, the only time that the young people have with elderly people in the compound for parent-to-child dialogue is when we have this grandparent, ka fo musu keebaalu ka dimbaa mala, ka sii ka taaliŋo laa dindiŋolu ye, telling them of yesterday, how they were living when they were young like you people, and now how you guys are going, comparing this and then planning for the future. But now this is not available, it's not feasible. Dindiŋo borita le wo, Samakumba. A kabita la sama le ye, wulaba samu safa. Kaatu ko saayaa le fisiyaa niŋ malubaa ti. Moolu daa le ye a tinna, dindiŋ